tameuteumé mantong. Lheueh neurah ôk nyang tujoh boh buleuen, lheueh neumanoe-manoe pakèk bajèe lam keupalang mon, teubiet keudeh u luwa keupalang mon, cok sesuatu parang kah, cangkôi kah, cungke tanoh, cungke tanoh, cok ôk boh lam tanoh, tôb tanoh. Tanom maksud jih, tanom. Ôk hanjeuet titiek yue tanom. Tapi bèk geulong bak luwa, bèk pula batèe teuma diagok. Tanom. Ha, maka ôk hanjeuet tanom-tanom. Dan pun mak-mak, ayah-ayah nyang peucicak sibayi. Biasa na geupeuduek u, peuduek geunteng, peuduek rapeuh, geuyue koh ôk, geuyue boh lam u. Jok u keu teungku, 14 uroe buet teungku ngon ôk. Maka bèk yue jép-jép keu teungku ié nyang na roh ôk u dalam. Buet teungku eunteuk. Iji ôk bayi lé neukoh, maksud uroe peucicak neukoh ôk bayi, boh neucuko kah kiban lam mungken, neucok ôk nyan neuboh dalam plastik, kala ôk ôn buku lam tisu, mé bak toko meuh. Yue timang, "Bang, tolong timang ôk sinyak lôn." Bai timang 2 gram geuh ngon cing meuh. Nyan jak bak toko meuh, bloe meuh 2 gram. Ada kala pirak. Cok meuh pirak nyan puwoe seudeukah keu fakir miskin. Dum na geuhon ôk, dum nan seudeukah meuh. Teungku, ôk sinyak lôn 0.5 kilo geuhon. Jangankan taseudeukah meuh, meujeulamé mai ulôn lah. Nyan meunoe nyan, yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya. Ka geuneukoh mantong ôk sinyak, hana beutôi lam tanoh, kabeh hana payah neubloe meuh bak hana péng. Ya kan? Na fulus mulus, hana fulus mampus. Meunan, hana ekstrim that agama indah. Ya, maka ilée. Oh, ureueng inong hati-hati. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "Anti haramun 'alad dayus." Gata hai syeuruga hareuem tamong ureueng dayus. Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, soe dayus nyoe?" Nabi jaweueb, "Ureueng chik biarkan aneuk-aneuk dalam maksiat, nyan dayus. Nyang dayus, suami biarkan istri lam maksiat, dayus." Maka tanyoe lakoe, walaupun taat, walau shalla, walau hajja, walau shama, walau sadaqata, seumayang hana pri, puasa buleuen Ramadhan, tahajud, duha, baca Quran, meuratéb, meukeubah-keubah ibadah, bom sabah putôh-putôh sambông. Tapi peurumoh hana tôb ulée, geupeuhareuem syeuruga tanyoe lakoe, oh seudeh kamoe. Gara-gara ureueng inong bulat lam neuraka. Makanya mak meunyoe sayang keu lakoe neuh tôb ulée. Hai teungku lakoe lôn, malah watée kau meu'en ngon nyan, meugeubreung talông buka ulée. Nyang keuntok lagée tapeuding punggong neuraka likot. Makanya tanyoe lakoe asai ka jak ngon peurumoh nyang meu'en tanyong, asai ka isôk bajée, ka lagak. Bajée geutai isôk. Nyan ho jak. Nyang abang jak kau, suet bajée nyan, suet bajée nyan. Bék ka nyang ka hareuem-hareuem syeuruga lôn. Kuseumayang, kupuasa, kuboh zakeuet, kujak haji, umrah, kumeuratéb, jeumaat hana tinggai. Tahajud, kuzuha, kubaca Quran, kumeuzikir, kusulok, kukhaluet. Kah peuhareuem syeuruga lôn, suet bajée nyan, suet. Hana urusan. Peue hana urusan? Meublah manyam kumé, peue hana urusan? Ho meublah manyam bak KUA neumé lé. Teungab lakoe hana dudoe. Droeneuh mak meunyoe sayang keu kamoe agam, neuubah bacut pakaian. Neu-eu lé neujak khauri bajée seumpit. Ilôn hai ilôn pike sampoe ilôn hana uroe. Peue jeuet bak badan seumpit, peue jeuet bak aki kok panyang. Nyang bak aki ka lheueh peuleumbu ngon deueng. Kamu hu-hu apa nyang inoe teukat. Watée uroe nikah, jiundang kamoe-kamoe teungku bak uroe nikah jak baca doa. Duduek binyara barô bak Aceh keutat dikeue KUA. Jiundang kamoe baca doa. Nyan doa ka lheueh tafai dayah 15 trek tu keunan wak trek tu ingat. Han taeu kai keu, oh taeu hana moho ingat. Pakon meunan hana ubah-ubah tu. Alian di ureueng pungo gob ni ka geuteupeue hareuem peusolek-solek gob, makin brat geukrup-krup lé keuneng gob. Krup, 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 abéh geukrup. Muda tinggai lom ka abéh geukrup. Hubbut tazayyun, cinta solek pintoe Iblih. Makanya dara barô nyoe hai tem seumayang, beujeuet. Sama Iblih. Bék brat-brat that neusolek. Maka meunyoe neupakék cadar paih goe. Meusapeue hana payah boh lip, hana payah boh budak, hana payah boh. Adak neudong foto neuboh bak HP hana soe. Aneuk muda icukée-cukée lé meunoe seulewat. Ikeulingah hana ka eu goe, mata dum dah tho tan nyan. Aci neudong foto bak HP, neupakai bak, neuboh bak HP, dan pakai jilbab. Tiôn neufoto, neudua buleuen na apui kadang. Ipeuraya lé noe. Ipubu lé. Nyan nyang buet. Nyang keujeuet buet mengundang desya gob saja peukara. Ureueng inong teuintat rab barô, intat linto, bèk lé bajèe keutat. Nyoe neujak intat rab barô, droeneuh ikeue lom. Bajèe keutat ureueng inong mandum kleueng, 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 itu ureueng agam. Ureueng agam likot. Mungken ureueng agam na nyang hana peujoh bu ka trong nyan. Ya salam, donya karab kiamat pakon meunan. Ubah kalimat adik-adik nyang dara-dara, bèk taikot-ikot artis-artis luwa. Igob artis, untuk publikasi bak kamera, ipasoe lam TV, ini lam TV reuloh na saboh. Bèk meunan lé. Nyan, ureueng nyang le lam nuraka, ureueng nyang buka-buka ulèe. Maka mak tu. Sineuk neupeudeuh ôk bak ureueng sah nikah, 70 ribèe thôn lam nuraka keubah. Sineuk seuheulai. Sineuk neupeudeuh ôk bak ureueng sah nikah, 70 ribèe thôn lam nuraka keubah. Puka jeuet, puka jeuet, neueu. Meugantung-gantung singoh lam nuraka. Singoh barô neumoe bagilong, bagilong. Keu malaikat nyoe hak bagi theun. Masa lam donya tagah nyang kata su'um, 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 theun. Bèk lé neubuka-buka. Mak-mak, pakai jilbab, jilbab lôk mantong. Hana payah pakai broh-broh le that broh. Ureueng inong pih watèe taat-taat that. Nyang bak khauri jilbab 15 ôn. Tiôn uieng bak takue. Nyoe geukheun jilbab sakratul maut. Trok bak khauri ka jeuet-jeuet. Am sampai takue. Nyang siôn tiek tuléh. Aka panyang kamoe hua. Hana ék Honda gob, itamong jilbab nyang beurabée Honda ka leubeh Honda gob. Buet nyang kong-kong buet nyang buet. Makanya ureueng inong aci sadar beutôi. Boh ka ilèe. Dayus, ureueng chik biarkan aneuk dalam maksiat, dayus, suami biarkan istri dalam maksiat nyan dayus. Nyan, nyan lôn nuraka. Alèh Nabi neujak cok seumayang geupeutrön keunoe bumoe. Uroe seumalam limong boh watèe nan seumayang kan? Alhamdulillah. Nan seumayang kan? Nah. Rukon lhèe blah padum boh? Rukon seumayang, ha. Rukon seumayang lhèe, lhèe blah. Pertama, wujud. Seumayang na, hai mak, ayah. Ureueng tinggai seumayang na dua macam. Na dua macam. Makanya, bèk tinggai-tinggai seumayang. Na tinggai secara hakikiah, na tinggai secara hukmiah. Nyang tinggai secara hakikiah sama sekali hana seumayang. Nyang tinggai seumayang secara hukmiah, seumayang geutem huköm hana muphom. Seumayang geutem huköm hana muphom. Maksud teukeudi lé uduk na tanyong lom nasa, "Teungku, na tinggai-tinggai seumayang?" "Insya Allah hana, alhamdulillah, insya Allah hana." Gila hana. "Teungku, sampai-sampai seumayang?" "Alhamdulillah, insya Allah." Teungku lé kumatanyong bacut, rukon uduk padum boh? Ku binatang nyan. Tak ka binatang, rukon uduk. Oh, padum boh nyan. Rukon seumayang, Teungku? Hana muphom lé. Bateue seumayang, Teungku? Hana muphom, kurang nyan. Syarat sah seumayang, Teungku? Hana muphom. Kiban cit seumayang, Teungku? Man watèe uduk kiban? Lagèe awak nyoe, yue rah-rah ulèe, rah puyueng. Man watèe uduk, dah nyang wajéb, dah nyang sunat. Mandum wajéb. Ya salah. Nyan nyang jaweueb lagèe nyan ureueng tinggai seumayang cit. Seumayang na huköm hana muphom. Karena masa Imam Syafi'i na sidroe linto ikôt mat dara barô. "Dek, peue na, Bang?" "Nyoe abang neujak keudè, Bang?" "Gèt." "Abang nyang beulanja, Bang?" "Gèt." "Nyoe adek tinggai rumoh, Bang?" "Gèt." "Nyoe kan luho bèk lé ka seumayang, ka preh abang, Bang. Ka seumayang dua-dua. Abang imum, adek ka makmum." "Oh." "Nyoe bèk ka preh lôn tu." "Lanjut, tes lé, salah ureueng lom." "Nyoe ka seumayang aju hana ka preh lôn, ka harôh taleuek. Hana ka deungoe?" Nah, beuda lakoe jak ibu deh. Beulanja-beulanja, dibeulanja woe. Ban woe rumoh, bai tok-tok pintoe, bai buka pintoe, ka teungoh meuteuleukoh. Keu lakoe nyang putra ka peubuet. Ka lheueh seumayang, ka lheueh. Allahu Akbar, bunoe ka lôn kupeugah bak ilée ka seumayang kapreh lôn woe ilée, meunyoe ka seumayang aju kah rot taleuek ka eu, lé hana lé tanyoe dua teuh. Adak hana lé pih ka lôn seumayang. Meubagi mai lôn nyoe. Meunan rot nyang dua, ilôn pih apa? Dudoe beudôh linto cok rab barô mé bak rumoh Imam Maliki. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Peue na? Abu jak tanyong huköm laju. Peue huköm? Meunoe Abu, lôn kheun bak peurumoh lôn. Lôn, lôn jak keudè bak beulanja. Kah tinggai rumoh, bèk lé ka seumayang, kapreh lôn, ka seumayang dua-dua, lôn imum kah makmum. Tiba-tiba Abu lôn woe keudè, lôn kheun bak ujong Abu, bèk lé ka seumayang, kapreh lôn. Meunyoe ka seumayang aju, kah rot taleuek. Lôn woe keudè ka lheueh seumayang Abu, na rot taleuek peurumoh lôn? Geujaweueb lé Abu, "Rot." "Peue jeuet rot Abu?" "Kai seumayang." Na surah-surah bèk rot Abu sineuk lé bak sagoe kitab na tuléh bèk. Apa ilôn Abu nyang hana jih maté, ku Abu meutuah. Adak maté di ka rot kai seumayang. Geukalon mang ka eu, teuma Abu peugah rot. Anu ka kah nong mayang rot. Ang ka eu, eu, nyang cok. Mai lôn hana kuteupeu, hana kuteupeu, hana kuteupeu, cit keulara keuh. Rupanya lakoe kon woe rumoh, tamong bak rumoh Imam Syafi'i. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue na jak tanyong huköm jak, Abu?" "Peue huköm?" "Meunoe, Abu. Lôn kheun bak peurumoh lôn, lôn jak keudè, lôn beulanja. Nyoe kah tinggai rumoh. Óh watèe leuhô bèk lé ka seumayang, kapreh lôn woe keudè, taseumayang dua-dua. Lôn imum kah makmum. Meunyoe ka seumayang aju kah rot taleuek. Lôn woe keudè ka lheueh seumayang, Abu. Na rot taleuek peurumoh lôn, Abu?" Ya, pertanyaan sama, jawaban beda. Kheun Imam Syafi'i, nyang teuh peurumoh teungku. Nyang nyoe Abu, ha, deungieng-ngieng, ha. Oh, nyoe peurumoh teungku nyoe. Beutôi, Abu. Beutôi pengakuan suami lagèe nyan. Beutôi, Abu, nyang geubri seumayang, nyang seumayang rot taleuek. Ka lheueh mi seumayang, ka lheueh, Abu. Na rot taleuek lôn, Abu? Imam Syafi'i ka lheueh kheun, aji ibu baca Fatihah dulu. Geubaca Fatihah bak ibu nyan. Geumubuet laju ikeu Imam Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Imam Syafi'i brat pasang Fatihah. Nyang meunyoe Abu neuulang lom brat lom. Jadi meunan sabé-sabé baca meunan Abu. Meunoe ibu, ibu hana sah Fatihah. Hana sah Fatihah, hana sah seumayang. Hana sah seumayang, hana rot taleuek. Geucukéh lakoe untông hana sah seumayang. Dak sah seumayang kabeh nyoe dua tu. Rupanya salah ibu nyan bak iyya hana geupeutasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Droeneuh seumayang di meulasah di rumoh, hana neupeuteupat Fatihah abéh salah mandum. Huruf Fatihah 156 boh, saboh tinggai bateue seumbahyang. Saboh bateue. Nyang le tinggai Fatihah malam tarawih. Nyoe tarawih rara. Aneuk nyang don imum geubala-bala gitu. Soh peudepat dan berkata, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Malam phon biasa ramé. Nyoe meulasah nyoe halal malam phon. Ujan. Nyang meunyoe malam phon Ramadhan lam geutiek musala, bak jaroe boh musafah, ateueh ulèe Quran malam phon. Malam keudua lam geutiek musala, malam keudua keulhèe boh musafah Quran, malam keupeuet, keulimong, keunam, keutujôh. Paih malam 20 watèe lam geutiek ampia ngon teuk-teuk kueh bawang. Nyang meurukon malam-malam ke-15 ateueh ulèe Quran, malam 20 opon. Opon ngon teuk-teuk kueh. Makanya maken habéh Ramadhan maken sibuk ngon kueh. Nyoe kueh dum di keudè, bagaih hana bloe, mata keupeue teuk lom. Na lhèe pih lhèe reutôh ribèe peunoh, kôm balang-balang habéh peunoh. Peue lom jamé ureueng tuha neubloe kacang sikilo na peue piep-piep hana meungoh. Sibuk ngon kueh hana mampu. Maka nyang dang-dang imum Ramadhan bèk tajam that. Bèk leumbot that. Makanya kon hikmah na nyoe teungku aneuk bak dayah. Uroe puasa kabeh woe. Nyoe reutak-reutak nyoe, mak ulèe, "Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud." Sebuah dia kena menggema. Nyang juga depan tu. Nak siwai. Baru. Aneuk dong. Ayo, ya, oh. Kadang-kadang aneuk gob ureueng tinggai aneuk droe. Ha? Sedih. Aci nyang dang imum awak dayah-dayah. Allahu Akbar. Kok that tinggi-tinggi tu. Makanya nyoe aneuk muda, ahli peugah acara nyoe mita péng ureueng gampông, jak mita teungku imum. Untuk mana jih mita ureueng imum malam Ramadan, 30 malam, 30 droe imum. Tinggi-tinggi suara. Buka-buka tu ada malam. Nyang tinggi-tinggi suara. Peulom na meulincah-meulincah keu mihua gampông uma teunang that. Maka jih adak-adek meukawen ngon teungku. Ka hana jeuet keu teungku inong, beujeuet keu inong teungku ka jeuet nyoe. Cit nyang meulincah lom demo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti sana. Nah, ini kan kalau teubi, tapi kalau ada imum. Kong imum membuat ju jika babeh betul sama lebih. Alah, apa mu bakalan sa imum lain satu malam nyoe. Ci senang. Aneuk miet likot, subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Nyang baca doa kamilin di likot teungku-teungku dayah pun keunan. Nyang keujeuet tanyoe, nyang keujeuet-jeuet teungku beuna geudah doa biôh saja. Tuléh doa beuleu, mé saja. Pat teuntèe ureueng gampông teuka kalon nyoe kupiah boh tutui bacut, dibaca doa. Paih tajak bak Samadiyah. Geugeleng-geleng sang nyan cocok. Teungku, teungku baca doa nyan. Gèt, insya Allah. Dia anu imum cok geudah nyan. Hai mana geudah doa nyan nyoe. Bagi tadi ka surat nyoe. Oh, masalah mé imum lagi mah. Boleh kali dah baca insya Allah taala. Ngeji jamé geudah doa. Lagèe pat teuntèe malam puasa doa kamilin paih panyang-panyang doa. Meunyoe hana taphai buat-buat basot. Lagèe guna, Teungku Imum tuléh doa kamilin peuduek lam meunasah. Jok bak ureueng nyang hanjeuet baca, nyang hanjeuet hafai. Nyang nyoe kana keureutah kalon bèk sombong. Nyoe hana kalon meudeuh jeuet hafai. Geuhafai wakrek jeuet laén ilèe. Keureutah ka meuleueng itu. Allahumma ja'alna fil imani kamilin wa lil furasi kamwadin. Kalon teungoh lom doa jeuet. Padahai dua boh lhèe jeuet. Keu lhèe ka jeuet lhèe. Ka payah kalon keureutah. Ka kalon keureutah. Supaya kipah angén kudeuga ipot. Kai papa keureutah bak gob. Ngon hana moho lé. Ka hana buh lé. Geumie keureutah oka. Rupanya keureutah bak jaroe. Kai mamat. Ngon pih hana batat. Itu hang kubi deh. Oh, dia jak kacau jih. Tapi meunyoe teungku jalan geubalek. Geungieng keureutah hai bidek balek ju. Ya Allah, ya Tuhanku, ureueng gampông kamoe keuboh-boh geutôp ulèe, geutôp hidayah beugeutem tôp ulèe. Amin. Ya Allah, ureueng gampông kamoe keuboh-boh geujak beuet neubi, ya Allah, beugeutem jak beuet. Amin. Abéh doa geucukèh ureueng inong pot carông teungku nyan. Bak awai basa Arab langsong geuboh makna. Kon geuboh makna, keureutah ka gadôh. Makanya jeuet keu teungku bèk sombong-sombong, baca juga lam bak keureutah. Ah, meunan, bèk gata kaji doa ka hana baca. Doa ngom-ngom yo. Ngom-ngom, karidin. Wa betadin. Udah betadin amin. Wong kuku bima, kuku bima ya. Pulang nenek likot dah mana. Amin ya Allah. Kuku bima kami. Makanya doa kan muroh-roh ni, bèk ngom-ngom yo tu. Ya, mana? Bukan ni, mak. Nyan Fatihah baca beuet. Polom seumayang sidroe-sidroe limo, ci Fatihah lillah salah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Ar-Rahman. Rakaat kedua, Ar-Rahman. Iban baca-baca. Na nyang baca Fatihah teungoh seumeungon. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kenapa? Subhanallah. Na gob deungon itu seumayang jibeudôh ulèe ikot cot itu. Itu keupeue geuplueng, burông tu meulasa peue geuplueng. Burông baca Fatihah teungoh seumeungon. Na nyang beureusen teungoh seumayang baca Fatihah, lhèe pui tamong lé idông. Alhamdulillah. Ureueng peugah alhamdulillah, tu saja hana beutôi. Nyang sampéng hana mampu ka sot, yarhamukallah. Geungieng ngon ka sot, geutamah keudroe yahdikumullah. Mandua ka masalah nyan. Baik, nan seumayang ka? Alhamdulillah. Rukon seumayang lhèe blaih. Pertama niat, nafai. Pertama niat, dua berdiri, lhèe teukbir, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib rukon jih na. Rukon 13 geubagi lhèe, ka meuteuntèe hai syedara. Pertama fi'li, keudua qauli, keulhèe qalbi rukon jih na. Dalam fi'li na sifeuet basar, dalam qauli na sifeuet sama, dalam qalbi na sifeuet ilmu, hanya yang tahu Allah Ta'ala. Nyan rukon seumayang. 13 boh. Nyang ka lumrah. Pat beugöt. Dong seumayang. Dong seumayang beuteupat. Nyan. Aki keu gaki kira-kira sijingkai. Ya agam kira-kira sijingkai. Kira-kira. Hana payah jingkai-jingkai, hana payah seumayang. Kira-kira. Beuet jaroe. Teungku, takheun Allahu Akbar, pat jaroe phôn, beurangkapat jeuet. Ladôm bak boh fa. Allahu Akbar. Jeuet, jeuet. Ladôm ka siteungoh buet. Allahu Akbar. Jeuet, jeuet. Ladôm awai bak punyueng. Allahu Akbar. Jeuet, jeuet. Ladôm geupeuduek jinoe. Allahu Akbar. Beurangkapat jeuet. Cuma nyang geupiléh lé Imam Al-Ghazali nyang bak punyueng. Ha. Ibu jari dan telunjuk, ibu pok pipi, telunjuk pok ôn. Nyoe pun kira-kira, hana payah peuduek kaca itu. Meuntri ka boh kaca bani Allah, hana payah. Kira-kira, ha. Allahu Akbar. Nyang tapeutamong dalam takbir lhèe boh kan? Asa, tara, ain. Nyan takbir. Nyang keujeuet ladôm panyang hai tamong. Allahu Akbar. Nyan ulang maksud hai tamong. Hanjeuet panyang bat. Nyan keuh teumé peunyakét. Nyan nyang yot peunyakét nyan teumé nyang dong imum meuramah gob. Nyang makmum peunoh belaka. Saf berdepan dan berapat. Nyang makmum tu. Kayaknya na keunong peunyakét was-was. Allahu Akbar. Takbir kencang. Makmum, Allah. Makmum baca judul Al-Fatihah. Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Gobnyan ikôt ka ragu. Nek tamong ni droe na. Nek tamong ni hana sah seumayang. Hana sah seumayang droe, hana sah mandum. Meunyoe supir ka lam ruang, ibu penumpang lam ruang mandum. Nyan, ka gob, jangankan tatanggong ata gob, ata droe hana sah. Halah daripada daulah dua tu dua. Allahu Akbar. Makmum, Allah. Makmum rukuk. Tinggai baca, dah, imam, ujung meunoe seumayang. Hai, pikir juga ngon. Hei, ujung meunoe seumayang. Dia ingat, dia abah-abah dengan seumayang. Gara-gara gok, gaya gok-gok dia seumayang. Makanya neutamong ni beu, Allahu Akbar. Ha, apa? Ha, untuk jaroe. Lam, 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 ha. Limong. Dua aneuk lepas. Ibu kelingking manis genggam pergelangan. Nya ya lagak. Ateueh pusat yub dadah. Mazhab Syafi'i. Nyang meunyoe meunoe pah, pah tabari pah, nun tabari na, pah na meunoe. Saboh meunoe, saboh meunoe. Dua boh. Versi mazhab Syafi'i dua boh. Saboh meunoe, saboh meunoe. Tapi beda burung dua boh. Allah. Nyang keutamah mumang jeuet kan. Alèh nyan, lé pudok jaroe. Baca doa iftitah, bah abéh. Karena bak ujong doa na doa keu mukmin mukminat. Karena, "Wa ma ana minal muslimin," doa keu mukmin. Alèh nyan, lé baca doa iftitah, baca Fatihah, teutôh 50 boh huruf Fatihah. Saboh tinggai bateue seumayang. Alèh rukuk, baca ayat, ubé-bé seumampu. Allahu Akbar. Dan bak buleuen rukuk baca. Sami Allahu liman hamidah. Ha, mabé-abé. Nanti 5, 10, 15, oh. Ladôm teumé jungké dah dagok likot lom. Nyang peue ka seumayang. Nyang kini nyang kuah mabé-abé kan, neumat pruet. Nyang mabé lé. Lé jaroe asai ka meunan mabé, neumat pruet. Sami Allahu liman hamidah. Ah, na mabé lé kan? Ah, pulang pruet gayong ma, mangat lom ma. Sami Allahu liman hamidah. Ah, mangat hana mé-mé lé. Nyang ureueng agam, inong teuleukom. Ah, teuleukom. Leupie meja. Nyang lat bak takue burdah. Nyang burdah. Ha, nyang burdah. Nyang peuduek tuléh. Putrah, putrah. Ha, ana. Putrah. Nyang palét ka ulée, meupalét-palét keu iku, imamah, imamah. Nyang meunoe burdah, ateueh ulée nyan putrah, nyang palét-palét bak ulée keu iku, imamah. Mandum na makna. Kon kamoe pakai-pakai, nyoe dina peugah ngon kobot leupie meja pada ureueng. Kon, ha, pedih bukan leupie meja. Burdah, burdah. Ha, nyoe burdah. Mungkin jih teungku-teungku teutap na tukang teupeu. Pulang uroe Jumat payah pakai. Bantu dia dah baca khutbah, hai, mungkin beutôi dong nyang baca khutbah. Anak tok-tok, makanya meunyoe na tanyong, ya, oh, tok, salah. Uma bèk lôn. Man pakai nyoe, ada bakulah, ada kau dengar. Bèk ya, jok lah kau ini waktu tu. Makanya meunyoe ka pakai nyoe, berarti dia kerja waktu. Ha, ni mana kau. Nyoe na makna. Awak nyoe nyang geupakai-pakai lé Nabi nyang keu lagèe nyoe. Nya, maka nyoe teuleukom ureueng inong. Nyang keu nyoe meunyoe ureueng inong na jak beuet, jadi turi ju cara seumayang. Nyang hana jak beuet, mapi-api. Sami Allahu liman hamidah. Ah, nyang api, itu mé kipah angén waktu. Nyang ladôm bak geubeuet, bayang, sami Allahu liman hamidah. Ayo, pokoknya mak orang. Nyang keujeuet, ureueng inong nyang pakai lakoe lheueh seumayang Maghrib. Lheueh saleuem keu lakoe, baca singlet lôn atau ah. Nyang tanyoe baca dalam lôn atau ah. Palu, tanyoe teuka kheun sami'a duhu. Alah, nampu bid'ah kutok, wai man hana baca laén, tanyoe karena habéh Maghrib. Nampu api kutok lam lah hai. Tapi tu bak merek baca duhu lakoe. Makanya ureueng inong bèk, meunyoe na nak beuet mah, nyoe ureueng inong na beuet. Meunyoe ureueng inong na beuet, teutap hana meubeuet. Maka jih teungoh-teungoh neujak watèe aneuk miet seumayang di dayah, jadi dah likot. Allah. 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 Hantom meubeuet, hantom teuplah awak nyoe. Sabab meunyoe teuplah, deuh. Deuh. Ha, makanya hantom teuplah. Bateue seumayang padum boh bateue. Ni ingat ni, padum boh bateue seumayang. Si bateue sembahyang 11 peukara nyang keuphon tameututoe dua buet leueng, takeurija lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém, teutawa-tawa, nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat, tujoh peukara geunap keulapan, beulakang kiblat, sikureueng meuhat, niet teugoda meu-ubah niet, Dalam seumbahyang 10 hilang, udhu gata 11 murtad. Itikeuet salah miseue Allah, ka takheun dua. Ah, tinggai meugerak-gerak. Geunyoe meunyoe ureueng na beuet geumaru dan duri, meuseuratai. Nyan hana bateue, Allah tahu beuet. Nyan dak le pih bateue. Nyan na beuet. Kini hana beuet. Agé wanyoe nyang preh-preh pisang lam glé nyan. Ya, salah. Nyang geunyoe meuseuratai dan jukit je, jukit. Gatai macam. Hana bateue, jukit. Tapi dah jukit roh biasa. Kau tu. Mana kena pun jukit tu? Ha. Cit taduri ju, meunyoe ureueng na beuet, hana beuet taduri ju. Maksud sujud. Allahu Akbar. Mandua boh nyan bak musala. Itu saboh musala, saboh tu. A'la, a'la. Habéh seumayang beukah jagrong. Kiban seumayang. Dua ja. Oh. Dua ga. Kaki watèe sujud peudong, peudong. Ha, ha. Pruet, pruet aneuk aki beukeunong sajadah, beukeunong keramik, beukeunong musala, pruet, pruet. Ha. Hana meucé bak limong neuk aneuk aki na doa. Dan dah peudong-peudong, limong ka gawa. Wah, neuk tahu ka jeuet. Ha, ha. Dua jaroe, dua gaki, dua dot. Teungku, watèe sujud, peue awai jaroe, peue awai teuôt? Barangkali jeuet. Awai teuôt pih jeuet, awai jaroe pih jeuet. Bandua sah. Nyang bèk awai ulèe. Nyoe sujud awai ulèe keumah na keuneuk ramé. Teuôt jeuet jaroe. Alèh ulèe bèk beuet-beuet, ladôm teuka sujud lam musala, bèk hék musala. Bah ka sujud, Allah, peue bèk musala. Geupeu sampai, huh. Geupeuduek lom, bateue seumayang. Kali geupeuduek ka abot. Ladôm na batèe ubit. Keunong dho sakét. Allah, kira. Geupeu sampoe, duek bateue seumayang. Kok le bateue seumayang. Na nyang sumeukruk. Buleuen puasa, pajoh gadoh-gadoh. Jadi, beuimum baca Fatihah kan, teulak kacang rot labah. Itu biet kacang mau jadi dah kepuluh. Ipo kacang bang buyong kok. Ipaleng ureueng memang ngasal. Bateue seumayang nyan. Ha. Man teungku ka iteubiet, mat, peuduek bak jaroe. Aleuh saleuem bak jaroe. Mubazir dibuang. Salat bèk tinggai. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah. Nyang paleng phon tapeuriksa salat, salat, salat. Nyang keudua, jamaah. Soe nyang tem jak jamaah, pahala tinggi. Keulebihan jamaah banyak, banyak. Ureueng agam nyang hana tem jak jamaah tanpa udhur, watèe geupintat han meuucap dua kalimah syahadah. Susah kamoe agam. Susah kamoe agam. Watèe geupintat han meuucap dua kalimah syahadah, karena salat han tem jamaah tanpa udhur. Man mana'ad doa, mana'allahu minhul ijabah. Ureueng nyang han tem meudoa han geubi lé Allah. Ureueng nyang han tem jak jamaah tanpa udhur, han jeuet meuucap dua kalimah syahadah. Makanya ayah-ayah abang jak jamaah. Kamoe rineng laén cerita, ureueng agam lé. Saboh uroe na nenek ngon kakek. Teuh nenek ureueng agam, ureueng inong kakek ureueng agam. Mandua geuh ka tuha hana aneuk. Ya agam taat, cukup taat agam. Kon taat meunyoe, kon taat meunyoe. Taat. Saboh uroe ujeuen, jak jamaah meuseujid. Geukheun lé peurumoh, nyoe hana jak. Jak jamaah meuseujid. Hai ayah, keuadaan ujeuen bèk neujak, gluah, reubah neunteuk, ujeuen geuiek gluah, hai ureueng seumeurah ujeuen. Bèk gadang dam lôn. Jak aju, jak aju. Cok bajèe keunoe, tajok bajèe. Cok bajèe, sôk bajèe, pinggai jakrong, sôk kupiah. Teubiet jak. Bak jak, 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 troh limong batèe meusireuk pang reubah meujungkat ateueh langèt. Nyang hana meulabô tok kupiah. Geuwoe rumoh trok-trok meunoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya Allah, lakoe nyoe saboh. Ka lôn peugah bèk neujak reubah neuh. Neueu lé droeneuh gaki hana lé bungong. Ka gluah." Hai, teuma. Peurang lagèe nyoe lakoe nyoe neu, lé bajèe ka kuto, lé jakrong ka kuto. Toh laén nyoe. Mong dah manyam gumè macam-macam. Sampai-sampai ulang ata thot, ulang ata thot. Cok bajèe nyang kuto boh lé ben. Tajok laén di peurumoh, jakrong ngon bajèe sôk lom, beurangkat lom jak jamaah. Cukôp yakin. Ban geuteubiet geujak, geujak, geujak. Trok 10 meter, pèh, ban meujungkat ateueh langèt lom. Eh, po, geubeudôh woe lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, lakoe nyoe pakon, daripada that-that, lakoe nyoe saboh. Memang jih saboh hana dua. Bèk neujak lé, na jamaah neuseumayang di rumoh inoe mantong. Neu-eu lé ujeuen lé iek reubah neulom hai keumeurah. Lagèe nyoe lakoe meutuwah. Karah aju kah lé bala. Teupeu lakoe nyoe suet lom ka dua boh lé ben. Toh laén ka sôk lom. Sôk bajèe pinggai jakrong sôk beurangkat lom. Teubiet di rumoh jak-jak trok 10 meter pèh reubah lom. Hai memang ka tuha that. Meujungkat ateueh langèt. Geuwoe lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pike lé lôn lakoe nyoe ka lhèe goe, ka lheueh lé bajèe hana lé lamari. Nyan nyoe deubah sigoe teuk, nyan bajèe daster lôn sôk lom. Ayo bajèe ngon lom. Ka lhèe boh lom. Kusôk bajèe, jakrong, sôk biah-biah. Ban geubuka pintoe keunan teubiet, plak teudong aneuk muda tu, cukôp gagah aneuk muda. Teudong bak pintoe. Oh, neujak. Ya, seumayang. Pas seumayang? Ya, jamaah, meuseujid, meulasah. Baik keunan. Ha, dongkok. Awak nyoe mé dong. Mé meuseujid. Eh, nyoe tu. Kok. Mang geupeugah kok lôn ka tuha. Eh, nyoe keunoe boleh that mayang. Eh, keunoe. Aku dem bantu. Ai, icok, icok aneuk muda, eh, kok. Iba, iba, lalu iap, lap, lup, lap, lup, lap, lup, lap, lup, li. Trok bak meuseujid, ikut turun. Tamong ni, seumayang. Mai kah, aku temé dah kuat mayong. Tamong nyoe dalam. Enggak. Geutamong seumayang, geuseumbayang jamaah, ada nyang meuratéb-ratéb, meudoa-meudoa, geuseulaweuet-seulaweuet, baru geuteubiet. Ban geuteubiet ka teudong jih lom bak pintoe. Mantong goe kah inoe. Kupreh droeneuh. Apa dah? OPP ya. Pulang pergi ya, bèk ulok-ulok droeneuh. Aku temé PP lom. Sana jongkok na gob. Aku pok lom. Ipo tu? Ipo imé lé iek plak pluk, plak pluk, plak pluk lé iek. Trok u rumoh, plak, peuduek bak atah rumoh. Ai keu. Tamong. Tamong ju, bèk lé golom lôn. Eungoe lé kah, peugah kai keu gogo lôn. Hana peureulèe lôn tamong ju dalam keudè, bèk lé that manyang, ka tatem kok pih. Eungoe peugah na lé, bak teuntèe na khauri-khauri kuteusong dang. Hana payah, hana payah. Ngon uroe nyang luwang peurumoh nyan. Peugah lé soe nan ka, bèk kapuih até lôn ka tuha. Hai. That kuat manyang. Nyoe kupeugah nan lôn bèk yo jeuet. Oh, pane yo, angkeuh nyoe kupeugah bèk yo jeuet. Jeuet, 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 jeuet. Bèk nyoe kupeugah bèk yo jeuet. Jeuet, peugah yo. Lôn Iblih. Iblih ah. Teungoh teudong muphok teuduek bak peue. Teuduek keu, peugah Iblih goga. Kan kupeugah noh ubit nyang klo nyoe. Nyan dari wajah aneuk muda, meubalek mata-mata, aju ka mirah mata-mata, wajah-wajah ka ngeri. Bunoe goga hi. Macam jih peurupa droe Iblih. Jah jih peurupa Nabi Muhammad. Beudôh, ka lupa ubit nyang. Nau nau kizoga. Beudôh, kuat that teumanyong. Mangka Iblih ka peugah, "Man kupeugah aku lôn kuat seumayang." Iblih ka beungéh keu ureueng seumayang. Beungéh keuh. Meunyoe beungéh kupeugah aku, kana beungéh maka woe. Aji ka pike lé, peue pike kana beungéh maka woe. Hana salah peugah. Biasa meunyoe beungéh tulak lali ka kaya aku. Kana beungéh maka woe. Peue jeuet meunan deungon uwa. Bunoe droeneuh neuék u rumoh neulakée bajée bak peurumoh nyoe. Nyoe. Jak jeumaah meuseujid nyoe? Nyoe. Na trok meuseujid? Hana. Peue jeuet? Rubah lôn. Pat rubah? Minéh bau. Meulaboh kan? Meulaboh. Nyan rubah droe neubunoe binéh bau, Allah geupeuamphon desya mak neuh lé Allah. Oh, meunan. Berarti gohlom kujak u meuseujid, kaampon desya mak ngon awak rubah. Mam di bulu rubah. Neuri meulée kuteupok neuteuk-teuk. Nyan neujak bunoe rubah binéh bau, nyan geupeuamphon desya mak neuh deungon keuleubehan jak jamaah. Nyan tamong lam rumoh nyoe? Nyoe. Lakée bajée bak peurumoh nyoe? Nyoe. Na ibi? Ibi. Jak lom meuseujid? Jak lom. Na trok? Hana. Peue jeuet? Rubah. Pat rubah? Binéh bak pineung. Nyan watée rubah droe binéh bak u, binéh bak pineung, na lôn di sampéng. Hana neueu lôn makhluk halôh. Nyan rubah kali keudua geupeuamphon desya ayah neuh lé Allah. Oh, berarti awak rubah, awak droe amphon. Uma beuréh. Beuréh, beuréh, beuréh. Keumbok lam lagoe nyan. Maken tuha, maken jak jamaah dah. Neueu awak nyoe kiban muda-muda meujak dah lé. Alèh tamong lam rumoh nyoe. Nyoe. Lakée bajée lom nyoe. Nyoe. Na jak jamaah? Jak lom. Na trok? Hana. Peue jeuet? Rubah lom. Pat rubah? Binéh bak coklat. Nyan na lôn binéh, hana neueu makhluk halôh. Nyan rubah kali nyang keulhèe geupeuamphon desya droe lé Allah. Berarti lhèe goe rubah, lhèe droe amphon. Rubah phon desya mak. Nyoe. Rubah keudua desya ayah. Nyoe. Rubah keulhèe desya lôn. Nyoe. Nyan tamong lom nyoe. Nyoe. Neujak lom. Nyoe. Na teumé rubah? Hana, ka goi kah. Nyan, keupeue kaya kok lôn nyoe? Nyan keuh nyan sabab. Meunyoe hana kukok lé lôn sigoe teuk, meunyoe seumpat reubah, geupeuamphon desya ureueng gampông. Nyoe seumpat reubah di kali keupeuet, geupeuamphon desya ureueng gampông dah. Maka nyang han kupiléh sigoe teuk reubah, geupeuamphon, maka kukok lôn. Padahai di kukok geuhon, tapi beutôi. Nyan akai Iblih. Nyang keu nyoe akai Iblih, ben pike droe kurayu ureueng bak buet maksiet, bak buet na kuteumeung jih. Oh, na. Man teuka intat lôn meuseujid, peujak hana katamong? Ah, nyan rahsia Iblih, nyang juga droeneuh. Nyan lôn dong i luwa meuseujid, soe-soe nyang awai teubiet hana meudoa, nyan kana lam catatan lôn. Nyang keujeuet nyang awai-awai teubiet nyan kana lam buku Iblih nyan. Oh, meunan. Kupreh awaknyan di luwa, kutuléh. Malah Iblih watée tanyoe teubiet lam meuseujid, meupeureumeun hana lé. Ikheun lé jin ngon syaitan, "Iblih, peue? Nyoe kiban ka teubiet, hana peue hana lé, awak-awak thon hana lé." Iblih meuta kaluwa, awak-awak thon teubiet. Makanya dak jeuet nyoe beda seunang Iblih. Reubah kali nyang keupeuet takeu geupeuamphon desya ureueng gampông, maka lôn pakok keu nyan ban keulebihan jamaah. Makanya neujak jamaah gohlom bicara seumayang. Soe nyang seumayang suboh, bèk inan teupeugah suboh. Neutueng ie seumayang suboh nyang tijôh jeuet keu malaikat, sah jak lôn musuh suboh. Nyoe ie nyang tijôh jeuet keu malaikat. Tapi khusus suboh. Soe nyang manoe suboh, ie nyang tijôh jeuet keu malaikat. Asai nyang manoe suboh, beudôh manoe lé. Hana payah niet. Hana payah nawaitu. Sabab hana nyan. Hana payah ubah aneuk miet simak ayah manoe. Mungken meunyoe na nyan nawaitu. Manoe ju asai ka bulut, meudua boh tima mantong. Nyan inong-inong bulut, nyan agam-agam bulut ka jeuet. Plè ju ie meudua boh tima ka jeuet. Ie nyang tijôh jeuet keu malaikat. Khusus suboh. Ngeujok ureueng hai tem manoe suboh, sabab watèe beungoh, watèe bulut ôk, watèe duek keudè kupi meuda geunehem. Asai ka bulut ôk. Nyang keuh nyan hai tem manoe gob. Makanya nyoe ka abéh tuku mandum, singoh beungoh manoe mandum. Meusaboh gampông bulut ôk, ôk dan geunehem. Beutôi deungon ni, mika ehem di. Makanya beusama-sama muphom huköm aman. Ya, meunan. Makanya mak salat bèk tinggai, jamaah bèk tinggai. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-shalah. Nyang paleng phon that peuriksa salat, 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 salat. Salat. Akhirnya Nabi neupeutheun salat keunoe bumoe, hikmah keu umat, supaya umat nyak na salat meurusalam kubu. Nisfu Sya'ban. Nyang bunoe bak Rajab, nisfu Sya'ban. Buleuen nyoe buleuen geupeutheun ayat seulaweuet lé Allah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Buleuen nyoe buleuen geupeutheun ayat seulaweuet. Maka buleuen nyoe buleuen Sya'ban geuyue peurbanyak seulawat keupada Nabi buleuen nyoe. Nyoe woe inong teuk ka mulai. Teudeungoe peugleh sawét, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Ha, dan ada ureueng agam teungoh keumawe, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Ya. Wah, ikat, "Sallallahu ala Muhammad." Ha, tadi. Nyang tanyoe ureueng jak u laôt cukôp le pahala. Teungoh neukeumawe duek na pahala saboh. Peulom nyang tawoe dari keunoe tajak keudeh u Banda Aceh, dari Banda Aceh woe keunoe lam kapai duek na saboh. Nyoe kan peutingat ape? Main game? Handshake? Cit peuduek ape? Sallallahu ala Muhammad. Dah kapai. Nyang pajan seulaweuet aja ka munoe kapai. Kaum sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Baru mau kupulang. Nyang watèe kapai aman-aman kan seulaweuet. Watèe kapai ka goyang-goyang, baru seulaweuet. Sama cit ngon ureueng watèe geumpa baru meureudeh. Watèe ka meuyok-yok nanggroe ka baru. Ka meuyok-yok rumoh, watèe tamat rumoh, rumoh meuyok-yok. Watèe tamat bak kayèe, bak kayèe meuyok-yok. Tamat lakoe, ceukawai meuyok-yok. Nyang baru meureudeh, "La ilaha illallah." Geurubung meureubah kulkas, "La ilaha illallah." Geurubung meureubah angén. Ya Allah. Abéh geumpa, geujak jumpa tetangga. "Ikah teuh geumpa, peue na reda?" Nyang teuseupôt ngon kulkas nyan teuseupôt. Ureueng watèe geumpa teuingat keu Allah, abéh geumpa ceurita. Ureueng paleng jahil lheueh musibah ceurita. Jahil dan bakhil nyan. Bèk ceurita-ceurita. Allah lhèe boh geulakèe bak tanyoe, watèe lôn bi musibah ka saba, watèe lôn bi hukôm ka ridha, watèe lôn bi nikmat ka syukuri. Lôn bi musibah ka saba, lôn bi nikmat ka syukuri, lôn bi hukôm ka ridha. Bèk beungèh keuh. Han ka teurimong nikmat lôn, han ka syukuri nikmat lôn, han ka saba bala lôn, han ka ridha hukôm lôn, ka teubiet langèt lôn, ka mita Tuhan dalam lôn. Brat ancaman. Seulaweuet tu. Nyoe ureueng inong seulaweuet. Seulaweuet ureueng inong. Tara peugleh, meunyoe nyoe na bak sawét, tara jeuet boh sawét. Sallallahu ala Muhammad. Ha. Bak bah seulaweuet, sawét lam lampôh gob. Sallallahu. Nyang pah ngon boh sawét. Bah seulaweuet abang-abang, aci mi Honda. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Ci bak jalan, kiban menggema. Nyoe kan bak jalan. Jika kau melihat aku begini. Pah, muka bui. Ikheun lé bui, mé Honda gai bui, mpo kau. Bèk gadoh ngon lagu. Makanya aci publikasi seulaweuet. Ya Nabi, nang teunayeuen tanya. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ci. Buleuen nyoe buleuen geupeutrön ayat seulaweuet. Buleuen nyoe geuyue buleuen seulaweuet. Adék nyang manyak-manyak ilakèe péng jak pula. Mak, péng jak buet, péng jak pula. Adék seulaweuet ilèe, mamak bi péng. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, hana monggo peureubai. Peureubai, tamah lé, tamah seulaweuet, tamah péng lom. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, hana 20 goe, peureubai. Nyang meunyoe tiep-tiep beungoh neuyue bak sinyak, insya Allah 10 beungoh hai lakèe péng. Beubiet lôn hai lakèe bak péng. Lheueh ipakèk sipatu, ipakèk dah, ijak jubak mak. Sallallahu ala Muhammad. Mak muphom asai seuleuweut jok péng. Geujok péng 2000, pasoe jok lam kantong. Ikira han sép, ijak bak yah. Sallallahu alaihi wasallam. Di yah geutanyoe, soe peurunoe mita seudeukah kah moh-moh. Nyang keujeuet jih, peurunoe yah-yah lagèe malèe ngon miyueb. Aci meuseulaweuet banyak. Boh ka lôn keumandangan. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe. Allah na puasa? Hana. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe. Allah na zakeuet? Hana. Allah geuyue haji bak tanyoe. Allah na haji? Hana. Allah geuyue meuseulaweuet bak tanyoe keu Nabi, leubeh awai Allah seulaweuet keu Nabi, baru geuyue bak tanyoe. Nyan inan makam seulaweuet tinggi that itu. Kullul a'mal maqbul wal mardud illa shalah fa innaha maqbulah ghairu mardudah. Geutueng seulaweuet lé Allah walaupun putra-putra ikandong di dalam. Karena makam seulaweuet tinggi that. Makam tinggi that itu. Na Allah sendiri geuseulaweuet keu Nabi, apalagi umat. Perbanyak. Rabi'ah Adawiyah geuseulaweuet keu Nabi lam siuroe simalam 50.000 goe. Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah tanyoe 15 goe. Lhèe suboh, lhèe luhô, lhèe asa, lhèe mugreb, lhèe isya. Mong kali lhèe, 15. Koh suboh hana jaga, tinggai 12. 12 goe seulaweuet keu Nabi, peureulèe meurumpok ngon Nabi uroe kiamat. Kata Nabi, "Siapa yang banyak bersalawat kepadaku, maka itulah yang lebih dekat denganku pada hari kiamat." Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe Allah geuseulaweuet keu tanyoe. Makna Allah seulaweuet keu tanyoe, geupeuteubiet daripada kegelapan kepada cahaya, geupeuteubiet daripada kemiskinan kepada kaya. Nyan maksud seulaweuet Allah kepada tanyoe. Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geuseulaweuet lé Allah. Bèk ilèe tapeugah 10, sigoe geuseulaweuet lé Allah mantong hana tatu'oh peugah. Apalagi 10 goe. Bèk pelit-pelit. Buleuen Syakban, buleuen geupeutreun ayat seulaweuet. Dua, buleuen Syakban, buleuen geubalek arah kiblat lé Allah. Masa Nabi Adam sampai masa Nabi Sulaiman mantong meuhadab keupada Baitul Muqaddis. Alian Nabi, watèe Nabi ka jeuet keu rasul, Nabi geukalon lé Allah mata Nabi u langèt. Bèk lé meuhadab keu Baitul Muqaddis, geulakèe beumeuhadab keu Ka'bah. Allah Maha Tahu. Dudoe geutanyong lé Allah. Makanya Nabi hana geulakèe. Hana, nyang geukheun makhluk tidak mengatur Allah, tapi Allah yang mengatur makhluk. Ini tatu Allah. Ya Allah, neubri beumalem ya Allah, neubri ya Allah beukaya. Tapaksa Allah. Makanya jih leubeh leumbot meudoa bèk paksa. Ya, mana? Maka geubalek arah kiblat bak buleuen Syakban. Balek arah kiblat. Buleuen Syakban dari Baitul Muqaddis kepada Ka'batullah. Buleuen Syakban. Makanya ureueng dalam salat mendapat pahala haji, mendapat pahala puasa, mendapat pahala zakeuet dalam salat. Pahala zakeuet bak udhu. Pahala haji menghadap kiblat. Pahala puasa tahan makan dan minum. Nyang keujeuet dalam salat terkumpul bina pahala ibadat. Karena punca salat, salat. Rayeuk salat dengan puasa. Rayeuk salat. Karena salat nyoe keuyak cok. Laén geuwahyu. Salat bèk tinggai. Boh ka lheueh mak. Alèh nyan, buleuen Syakban. Buleuen malam nisfu Syakban, malam nyan na malaikat geupeuék amalan keudéh u langèt. Malaikat bermacam-macam buet. Na nyang malaikat geupeuék amalan lam sithon sigoe. Na malaikat geupeuék amalan sigoe Ahad sigoe. Na malaikat peuék amalan siuroe sigoe. Na malaikat peuék amalan lam sikeucap geupeuék. Beda-beda. Malam nisfu, malam nyan geupeuék amalan u langèt. Malam nisfu Syakban. Malam nisfu, malam nyan geupeuampon desya. Baik nyang na ibadat ataupun nyang hana ibadat, malam nisfu, malam geupeuampon desya lé Allah. Maka ladôm malam nisfu geupakèk salat. Geukheun teuk salat tasbih. Padahai salat tasbih hana meucih malam, barangkajan jeuet. Cuma ladôm geuboh malam nisfu, ureueng beu-o ladôm. Seumayang, Allahu Akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah. Seumayang malam tasbih, malam nisfu. Ladôm malam nisfu teubiet kueh, teut apam, boleh. Teungku beumeucéh apam keudeh malam nyan, hana meucéh, ada-ada ka na jeuet. Hana meukhusôh jih, nyang penting khauri. Hana meucéh. Lagèe na ureueng-ureueng treun u blang, na treun u blang, khauri blang geuwok ganji, jeuet. Teuma nyang salah lé geuwok ganji geuaplè lam blang. Geupeugah hak blang, lhèe pajan blang ka jeuet pajoh ganji. Inan nyang salah, maka jih malam nisfu khauri, khauri, peue teubiet. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Bi makanan fakir miskin. Boleh. Malam nisfu Sya'ban beutôi khauri. Malam nyang peugah seumayang tasbih, ada kala baca Yasin. Baca Yasin malam nisfu Sya'ban. Baca zikir malam nisfu Sya'ban. Zikir yang melebihi doa. Zikir melebihi doa. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyan pun boleh. Ada kala Asmaul Husna. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, dan seterusnya. Baca malam nisfu. Malam nisfu, malam geupeuamphon desya. Na 15 droe nyang hana amphon. Antara laén, ureueng putôh-putôh silaturahim. Nyoe ka jeuet jak lakèe meu'ah sigohlom itamong malam nisfu. Nyoe tanyoe taat, luar biasa taat. Seumayang, puasa, seumeubeuet, teungku lom. Tapi ngon keuluwarga putôh. Neuraka ka itu. Masa Malik bin Dinar. Na gabuek neuwoe mak? Neuduek mantong. Ka poh 12. 9.30 lôn meunoe wajéb miteungoh. Neuduek meunan kan? Buat, duek lôn neuduek. Padahai lôn malam nyoe sakét lôn, kureueng seuhat lôn. Bunoe ka lheueh mual lé. Ka lheueh meuleuek sigoe ngon awak semua. Tapi hana sapeue sabab ka inong lôn. Ha? Sampai seumpat inong ka peunikah lôn. Tapi hana peue, nikah sah, cuma buet hareuem. Nikah sah, cuma buet hareuem. Cuma leubeh gét bila tapeunikah, tatahan ilèe takheun teuk dua boh itamong sperma. Kutakheun jeuet keu aneuk, peue ata phôn, peue ata keudua, kutakheun jambu. Maka jih secara kedokteran tanyong ilèe. Jadi bunoe bak hubungan tak jeuet, ilèe tapeunikah ilèe tatahan ilèe. Taneuk kalon nyang sperma di dalam nyan peue jeuet keu aneuk. Bèk teuk padahai hana jeuet keu aneuk. Lheueh ka peunikah. Jihubungan lom, sperma keudua jeuet keu aneuk, tanggap teuk aneuk jih, ka salah. Maka jih na masa, teungku nyoe cit ka deuh, ka deuh nyang ka laén. Nyang ka jeuet. Cuman buet sagai hareuem. Nikah sah buet hareuem. Tapi aneuk nyan hana gadôh peuet macam. Nyang peutama hana binti. Nyang keudua teukeudi agam han jeuet peunikah hana inong. Nyang keulhèe teukeudi jih inong han jeuet peunikah lé ayah nyan agam. Nyang keupeuet hana warisan. Nyang peuet macam hana gadôh bak jih nyan. Hana binti, hana warisan, teukeudi agam han jeuet peunikah hana inong, teukeudi inong han jeuet dipeunikah lé ayah nyan. Kiban cit peutahkim peujok droe bak kuakèt. Nah, cara mita. Tapi tanyoe watèe ka keujadian nyan, bèk tanyoe meucari-cari aéb ureueng laén. Sabab aéb droe teudum, bèk gadoh jak cari-cari. Nyang sama lagèe ureueng buleuen puasa, muntah bateue puasa, hana sengaja, nyoe cit geupeuko ka seutôt tikoh maté. Ka geuteupeue mubèe nyoe kon, patah, patah tikoh, patah tikoh. Meulimpot tikoh yue maté, nyoe pauh, muntah. Nyang maté sengaja ya seutôt. Ici watèe kana meunan bèk tacari-cari. Oh, gob peugah tatôp. Hai pulang, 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 pulang. Iem keudeh, iem keudeh. Iem keudeh. Hai pulang, iem keudeh. Ka iem keudeh, ka kuculok gob barang nabah keuntô. Aéb droe teudum, peue gadoh tarusan-rusan aéb gob. Tugas ureueng mukmin meudoa keupada ureueng laén nyang rhot dalam leumbah keuhinaan. Bèk cari-cari masalah. Ya, man teukeudi aneuk nyan malém, syeuruga tamong. Teukeudi jih bangsat, neuraka pih hana ipreh. Nyang boh kai, nyang peureulèe keumeung peugah mak, masa Malik bin Dinar. Na sidroe ureueng agam saleh taat. Geujaklah. Neujak haji ngon teumpat. Lam peurjalanan, geujak haji, na méuh sikrek manyam. Nyoe lam peurjalanan icue méuh lôn tu, macam dah. Was-was tu. Lam peurjalanan na rumoh saboh. Rumoh ureueng taat that. Saleh, alim. Oh, ya Allah. Cit memang cit tapeucaya ureueng nyan. Cit hana khianat. Geubeuet saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Syekh, gurèe, gèt. Lôn neuk jak Tanoh Suci. Nyoe alhamdulillah seulamat. Meunoe lôn na méuh bak jaroe lôn sibatang. Kiban cara nyoe lôn mé sajan agak was-was lôn. Meuseu lôn keubah inoe bak gurèe, bak syekh kiban mungken. Gèt, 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 simpan bak lôn. Insya Allah tawa tajak pulang nanti." Alhamdulillah. Geucok jeumoh, geujok. Udah beurangkat Tanoh Suci. Trok Tanoh Suci, ibadat-ibadat, ka abéh uroe, ka abéh masa ibadat, ka abéh peubuet rukon geuwoe. Geuwoe trok bak rumoh nyan. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Hana seuôt. "Assalamualaikum." Hana seuôt. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lah, buka pintoe, aneuk miet buka. "Neuk, ayah ho?" "Ayah lôn meuninggai." "Astagfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hana lé méuh lôn. "Neuk, ayah keuh gohlom meuninggai, na geukeubah wasiat, neuk? Na geupeugah-peugah bah méuh bak gata, neuk? Ngon teupeu lôn méuh ayah lôn meuninggai." "Oh, oh." "Neuk, na kakalon-kalon méuh lôn, neuk, pat-pat geuduek lé ayah, neuk, na lam lamari, pat-pat na kakangieng, neuk, na tanoh, kiban?" "Ngon teupeu lôn, beda nyang méuh ayah lôn meuninggai." Ika ka ayah lôn dah méuh. Huma, ka sah. Masa nyan na rumoh Malik bin Dinar, ulama sufi. Karamah beliau. Geujak bak rumoh Malik bin Dinar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Syekh Abu Malik bin Dinar, nyoe lôn nak tanyong, lôn na lôn keubah méuh bak sidroe ureueng saleh, alim, memang jeuet ta-amanah. Cuma lôn woe Tanoh Suci, lôn jok, lôn jak, lôn woe hana lé ka meuninggai. Méuh lôn hana meupat lé. Susah lôn, méuh lôn ka gadôh sibatang. Kiban cara ai?" Kheun Malik bin Dinar, "Ci jak bak makam Ibrahim jam 2.30 malam, berarti poh 2 watèe. Ci hôi bak makam Ibrahim, meunyoe geuseuôt inan, karena roh-roh ureueng taat, ureueng saleh, ureueng jroh, ureueng gèt-gèt inan meusapat roh bak makam Ibrahim." Makna makam kon kubu, bak geudong Nabi Ibrahim watèe geupeugah Ka'bah, karena kheun, "Labbaik Allahumma labbaik." Watèe geuhôi nyan, teuk na nyang seuôt, tanyoe mantong lam rahim mak, na nyang sulbi ayah seuôt. Soe nyang seuôt, enteuk dapat jak Meukah nyan. Teungku, na nyang ka meuninggai hana jak-jak, oh, klo deh hôi, oh. Bèk meunan. Mungkin hana mendapat taufik hidayah Allah untuk berangkat Tanoh Suci. Memang harta le, meucakah hana roh jak. Tapi nyoe bak waterbom saat roh jak. Kiban cara jak bak makam Ibrahim jam 2.30 malam. Geujak malam Jumat. Troh bak makam keunan, yo-yo galak bak jak. Sabab roh inan meupat. Geumeuhôi. Fulan bin Fulan, na roh droeneuh inoe neuseuôt. Hana soe seuôt. Fulan bin Fulan, na roh droeneuh inoe neuseuôt, na tanyong méuh lôn. Makin geuhôi na soe seuôt, yo laju. Na roh droeneuh inoe neuseuôt, hana soe seuôt, geuwoe ju peue teudoe malam. Geuwoe ju keudeh geujak lom bak Malik bin Dinar. "Assalamualaikum, Syekh Abu. Ka lôn jak lam jam 2.30 malam, lôn hôi meutubi-tubi hana soe seuôt. Paki méuh lôn. Lôn jak lom." Kheun Malik bin Dinar, "Ci jak saboh teumpat teuk. Keudeh nanggroe Yaman na man, man beuruhot, man nyang meusambong deungon babah neuraka Jahannam. Roh-roh ureueng jahat, roh-roh ureueng nyang khianat, keunan geubeudôh. Jak jam 2.30 malam. Geujak lom. Troh keunan geujak, geujak man jula malam. Goh trok bak mon ka deuh ulôn ubé raya itam. Ubé raya itam icungke lam kubu blam lam mon buam ibu jipoh ikeue gobnyan ka paloe nyoe. Huku, ya Allah, han tajak keunan. Jak payah tabak méuh. Uma, ya Allah. Deuh laju ubé raya ureueng cungke di lam mon blam, grubum di cungke di. Tumpok. Oh, ya Allah. Tajak jak meunan. Tapi payah jak. Geupeutheun até geujak. Pulan bin pulen na roh-roh ninoe. Lôn di dalam, ya Allah, nyoe pat aku. Anu peuduek meulông, mu tinggai nyan. Neuwoe ju meuh droeneuh yub tangga, yub reunyeun lôn tanom, hana lhok neukueh laju. Göt, bèk ilèe neuwoe, pakon. Neuteueng. Lôn neutanyong peue jeuet droen keunoe lam mon nyoe. Seudangkan droen ureueng taat, ureueng saleh, ureueng jroh ibadah hana tinggai. Sehingga lôn keupeucayaan lôn keubah meuh pakon keunoe lam mon nyoe. Seudangkan nyoe mon teumpat roh ureueng jahat, ureueng peungkhianat. Pakon keunoe? Geumo ureueng nyang tanyong nyan. Geuseuôt lam mon nyan. Lôn memang seumayang ka abéh na. Puasa lôn na. Ibadat peue nyang geuyue lé Allah lôn peubuet hana tinggai. Ubena peurintah Allah, peurintah Rasul lôn peubuet mandum hana tinggai. Lôn nyang na salah lôn, adoe lôn di saboh gampông hana lôn kalon-kalon. Entah mantong udeb, entah hana lé. Sibok lôn ibadah, sibok lôn pike keudroe, hana lôn pike keu adoe lôn saboh gampông. Mungken Allah geuseksa lôn kareuna lôn putôh keuluwarga. Lôn mohon bak droen, lheueh neucok meuh, neutulông jak gampông pulan, neuteumui adék lôn, neulakée meu'ah keusalahan lôn, geuseksa lôn lam mon nyoe gara-gara putôh keuluwarga lôn. Lôn mohon neujak, ya. Geubulôh laju ureueng nyan geuwoe. Geuwoe bak rumoh meuh lé nyan lam ulée. Geuwoe ju rumoh geujak ju ureueng nyan geukueh bang geukueh timang meuh. Lagée sot meuh, memang göt that. Geucok meuh geujak lagée geupeugah lam mon meunan geuseutôt. Geuseutôt geucari, geucari, lagée lam mon geupeugah persis mandum. Gampông sama, rumoh sama, dan adék-adék inong nyang meurumpok. Bang geungieng saboh gampông rumoh paih brok, brok that-that rumoh. Geujak ureueng agam nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pat tuha ku. "Mi, nyoe gampông fulan?" "Nyoe." "Nyoe rumoh droen?" "Nyoe." "Droen nyang nan fulan?" "Nyoe." "Droen na abang nyang nan fulan?" "Bék." "Bék seubut nan abang lôn, bék." "Bék seubut nan abang lôn dikeue lôn, bék. Ulôn that-that, bék. Ulôn hana ma, lôn hana ayah, lôn na abang, hana peureumeun lôn. Buleuen puasa, saboh sak breueh hana teupeue keu lôn, sikeulasi hana teupeue mé keu lôn. Lôn seudeh, lôn kalon gob pajoh sie uroe meugang. Abang lôn ureueng na, sibok abang lôn. Bék seutôt, bék seubut nan abang lôn bak lôn, bék. Lôn mohon, bék. Weueh lôn, bék. Mungken abang lôn phon inan, lôn mungken keuneuk meuninggai. Leuweuh lôn, uroe göt buleuen göt. Meusikilasi hana trok bak lôn. Lôn hana ma, lôn hana ayah. Tapi abang hana geuniet na lôn keuluwarga. Saboh rahim lôn teubiet ngon gobnyan. Saboh lingku lôn duek, saboh mom lôn meusa. Tapi lôn hana geuniet na lé abang. Gobnyan memang ureueng taat. Lôn hana bék ceukat nan abang lôn. Nyan hana geupeu meuninggai. Geuseuôt lé ureueng agam, "Umi, abang lôn hana lé ka neuwoe bak Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi abang lôn dalam siksa. Abang lôn dalam meuruhut geupeuduli Allah. Abang lôn ureueng taat, abang lôn ureueng saleh. Abang lôn geupeusan bak lôn geuyue lakée meu'ah keusalahan gobnyan ngon droeneuh. Neupeumeu'ah umi abang droeneuh lam meuruhut Allah peue." Inan até ureueng inong leumbut that. Geuseuôt sikrek, "Lôn peumeu'ah keusalahan abang." Lheueh geuseuôt peumeu'ah, geucok meuh lé ureueng agam bunoe geuwiet dua. Geucok meuh geukoh dua, geujok keu gobnyan beudôh tuwoe. Nyan ban rupanya ureueng putôh keuluwarga. Nyang keujeuet nyoe na adoe, na abang, na adék, na kakak, na teutangga seukampông bék putôh-putôh keuluwarga. Malam nisfu Sya'ban han geupeuamphon desya, walau aliman, walaupun malem, naudzubillah. Woe dari inoe meumeu'ah-meu'ah, lafai. Kak, peumeu'ah keusalahan lôn lahé batén nyan akhirat. Gét, adék peumeu'ah lôn beuh. Gét, lakée peumeu'ah. Kareuna malam nisfu Sya'ban, malam geugantoe buku, dan malam nyan malam geupeuék amalan. Kareuna malaikat na nyang peuék amalan sithon sigoe, na nyang sigoe ahad sigoe, na nyang simalam sigoe, na nyang tiep saát geupeuék amalan. Lagèe amalan nyoe, nyan ka geupeuék u langèt. Lheueh seuleusai acara, peuék langsong. Nyang geupeuék langsong hana geupreh singoh, nyang langsong geupeuék. Ibadah seumbahyang sunat peuet rakaat sigohlom leuhô, nyan kontan geupeuék. Geukheun salat sunat qabliyah, qabliyah zuhur. Peuet rakaat. Peuet rakaat sigoe saleuem pisah, dua rakaat saleuem, dua rakaat saleuem pun pisah. Karena meunyoe salat uroe, peuet rakaat sigoe saleuem sah. Tapi meunyoe salat malam, shalatul laili masna masna. Salat malam dua-dua. Meunyoe salat uroe, jeuet peuet rakaat sigoe saleuem. Seumbahyang sunat nyang kontan geupeuék langsong, hana geupreh tahunan, hana geupreh bulanan, hana geupreh harian, lheueh taibadat langsong geupeuék, yaitu amalan salat sunat sigohlom seumbahyang luhô, geukheun sunat rawatib. Maka nyan kheueh malam nisfu. Dan nyang hana amphon desya lom, na lom nyang hana amphon desya. Soe lom teungku? Ureuëng nyang peubuet desya hana tobat-tobat, teumasok ureuëng dalam desya rayeuk. Taubat, tubu ilallah taubatan nasuha. Mandum desya geupeuamphon keucuali murtad. Mandum desya geupeuamphon. Seubanyak buih di lautan, seubanyak pasir di tepi pantai, mandum Allah peuamphon desya. Keucuali syirik menyekutukan Allah, tidak amphon keucuali mengucap dua kalimah syahadah. Wallahu a'lam bishawab. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka poh 12, ka 2 jeuem leubeh dikeue droeneuh, kadang salah silap leubeh até dalam penyampaian, neupeumeu'ah bak rayeuk meu'ah, kadang na huköm nyang tinggai nyang leubeh, tapeurbaiki sama-sama, neupeumeu'ah lahé ngon baten, ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah. Eunteuk neuwoe neukalon babah HP neuka. Neucok HP neubuka neukalon Teungku Asnam nyang rab pondok. HP tiar teubiet julung. Neupeuduek ju HP bayong man, magun julung ceuramah korok, droeneuh ujong. Nah, meunan boh kai.